fell-awen i tikkelt nniḍen. Ihi, am akken d-twalam yid-neɣ, Ccix Ɛmer nniɣ-d d agerruj, Allah ibarek, ɣas akken yedda di leɛmer 71 n yiseggasen, maca tessawel-as-d neɣ teɣra-yas-d teqbaylit, yerza-d ɣur-neɣ mebla akukru, s lferḥ, ɣas akken s lqella n ttawilat, maca yusa-d i teqbaylit. Azul fell-ak i tikkelt nniḍen a Ccix Ɛmer. Ɛeslama-k i tikkelt nniḍen imi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Azul, s lferḥ d ameqqran, akka i d-nniɣ, i d-usiɣ ar ɣur-wen, nekkini aql-i usiɣ-d ar ɣur-wen, rziɣ-d ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt. Ihi, ad k-fkeɣ awal srid a Ccix Ɛmer, i wakken ad ɣ-d-ternuḍ inzan imi ḥudden-d neɣ lɛali-ten mliḥ widak i ɣ-d-tiwiḍ seg llina. Ɣur-k awal a Ccix Ɛmer. Ihi, nekkini ad d-awiɣ ass-agi ɣef wawal. Qqareɣ-as, nekkni d at wawal, nettaɣ, neznuzu s wawal. Ma nenna-d awal, ar deffir ur nettuɣal. Anda nezreɛ awal, dinna ur d-ittemɣay ccwal. Ad ak-yeɛfu Rebbi, ɛiwed-as-d tikkelt nniḍen. Qqareɣ-as nekkni d at wawal, nettaɣ, neznuzu s wawal. Ma nenna-d awal, ar deffir ur nettuɣal. Anda nezreɛ awal, dinna ur d-ittemɣay ccwal. Ad ak-yeɛfu Rebbi, iruḥ ciṭuḥ am akken d asefru neɣ xaṭi? Iruḥ am akken d asefru, ssameɣreɣ-t cwiṭ, yuɣal qrib d gma-s usefru. Akka, d tidet, d gma-s n usefru. Inzan nniḍen a Ccix Ɛmer? Qqareɣ-as, win ur nettḥebbir i uzekka, ay adra, amek ara s-d-teggri ssga? Win ur nettḥebbir i uzekka, ay adra, amek ara yaf aẓekka? Aẓekka neɣ azekka? Aẓekka, win ur nettḥebbir i uzekka, ay adra, amek ara yaf aẓekka? Akka, d tidet. Win ur nxeddem ara i uzekka-is, win ur nxeddem ara i uzekka-s, ur yettaf ara deg uẓekka-s. Inzi nniḍen daɣen ma tesɛiḍ, a Ccix Ɛmer? Ass-a, qqareɣ-as daɣen, yezga di lebda yettlummut, ziɣ netta d izerman i yessummut. Ad s-d-nɛiwed tikkelt nniḍen, yezga di lebda yettlummut, ziɣ netta d izerman i yessummut. Ad ak-yeɛfu Rebbi, d acu lmeɛna-is daɣen wagi? Niɣ ad teẓreḍ akka yiwen, iserreḥ akka i yiman-is, yettarra iman-is maɛliti, akken qqaren akken. Meɛdur. Netta ixeddem tilufa ddaw wali. Ziɣ netta d izerman i yessummut. Ad ak-yeɛfu Rebbi, ixeddem-itent ddaw tmurt, akken neqqar. Win ixeddmen lecɣal-is ddaw tmurt, ur tettfaqeḍ ara, alafa tafeḍ netta ziɣ d izerman i yessummut. Yezga di lebda yettlummut, ziɣ netta d izerman i yessummut. Yessummut. Ad ak-yeɛfu Rebbi, llan yinzan nniḍen a Ccix Ɛmer? Tura ad wen-d-awiɣ yiwet teḥkayt f wawal. Akka. Axaṭer awal, d awal i tent-iferrun, d awal i tent-iḍellun. D awal i tent-iḍellun. Ad wen-d-awiɣ yiwet teḥkayt f wawal. Qqareɣ-as awal d awal kan. Awal d awal kan. U qqareɣ-as daɣen, mkul awal s lmeɛna-s. U qqareɣ daɣen, bab n wawal yettandi-asent bu txidas. U qqareɣ di wis tlata, qqareɣ-as, ma yemlal bab n wawal d bab n wawal, dinna i ttemsenqaren idurar. Ihi ad d-nefk lmeɛna-nsent, amedya-nsent, d acu lmeɛna n wakkagi i d-wwiɣ akka. Qqareɣ-as awal d awal kan. Mtara nemlil di tejmayɛit neɣ nettqeṣṣir deg wabeɛḍ imukan, nniɣ-as ass-a, yenna-d akka, nniɣ-as akka, yenna-yi-d akka, sewweq ar dihin, sewweq ar dihin, ad nemsefraq d awal kan. Qqareɣ awal, mkul awal s lmeɛna-s. Yella yiwen am akkagini, d bab n wawal, d bab n lhedra, musnaw, iferru tilufa, yerna d nettan i iẓeṭṭamen deg ssuq. Nettan ara iḍemnen f lḥaǧa, axaṭer zik, imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ zik, Ur kettben ara, ur kettben ara lɛuqud, ur ttarran ara d acu i d leɛqed-nsen d awal. D awal, ma fkan awal dayen. Ma fkan-d awal dayen. Ruḥ ya zzman, qqel ya zzman, kra n yiwen lweqt yeqqim ur isewweq ara. Yeqqim azal n ccher ur isewweq ara. Ihi imeddukal-nni-ines, iḥbiben-nni-ines, ḥaren fell-as. Nnan-as: "D acu i d wagi?" Nnan-as: "Flan ulac-it, ay a hel tara yehlek, ya hel tara yella kra i t-yuɣen." Nnan-as: "Ad nruḥ ad nerzu fell-as, ad t-id-nẓer." Ɛeddan ruḥen ar taddart anda i yezdeɣ. Imi wwḍen ar dinna, steqsan, nnan-as: "Atan di tejmayɛit." Ufan-t di tejmayɛit, mi jban fell-as, d acu i sen-d-yenna? Yenna-yas: "Lɛeslama-nwen ay izmawen." Lɛeslama-nwen ay izmawen. Imi iruḥ ar uxxam, ar tmeṭṭut, yufa d lal lxalat i yesɛan. Akken awal nniɣ-t-id seg tameṭṭut i teg leqrar. Yufa kullec yella, ɣas ulamma ur isewweq ara, ɣas ulamma yehlek yeqqim, ur isewweq ara, yufa yella kullec deg uxxam. Imi ten-id-yewwi ar uxxam ad ččen imensi, yenna-yas: "Mreḥba yes-wen ay inebgawen." Inṭeq, ini-as: "Merḥba yes-wen ay inebgawen." Yeggul-asen, ini-as: "Ad teqqimem telt eyyam, iḍeggef-iten telt eyyam." Nekkni zik, inebgi-nneɣ, asmi ara iruḥ, nettsaɛaf-it-id, nteddu-d yis-s alma d berra i taddart, yedda-d yis-s. Ɛziz inebgi. Ɛziz, axaṭer ɣur-sen inebgi. Imi i ten-isuɛef berra i taddart, ini-asen: "Tebqaw ɛla xir ay imeddaḥen." Ddan akka ddeqs, yuɣal yiwen, ini-as: "Wellah ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s ad yi-d-yessefhem d acu i d-yenna." Ini-as: "A weldi," ini-as, "akka yehdu Rebbi," ini-as, "ass amezwaru tenniḍ-aɣ-d lɛeslama-nwen ay izmawen. D acu lmeɛna-is?" Ini-as: "Asmi d-tusam ar ɣur-i, tqesdem-iyi-d ar taddart, d inebgawen-iw." Ini-as: "Nekk ur ẓriɣ ara acu i yellan deg uxxam. S wacu ara ken-id-qableɣ?" Ini-as: "Yeḥsab-iyi Rebbi am akken d izmawen i d-yejban fell-i ay yeččen." Ini-as: "Asmi i ruḥeɣ ar uxxam, ufiɣ tameṭṭut d lal n lufer, ferḥeɣ, sɛiɣ s wacu ara ken-id-qableɣ, nniɣ-awen, mreḥba yes-wen ay inebgawen, ferḥeɣ s yes-wen. D inebgawen, d inebgawen-iw i tellam. Imi tetteddum ad truḥem, nniɣ-awen tebqaw ɛla xir ay imeddaḥen. Kunwi ad truḥem, ad tawḍem anida ara yi-tmeddḥem. Ma yella tufam-d kkaweɣ, ur sɛiɣ ara d acu ara ken-id-qebleɣ. Kunwi ur teẓrim ara, ay tmeddḥem s lɣir. Axi d winna, nekk d ṛṛus ur d-iṭṭal ara ɣur-neɣ, ur ɣ-d-yessin ara, mačči d argaz. Ini-as imi, neɣ ay tmeddḥem s lxir. Ah, wellah ar flan d lɛali, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, ibedd-d ar ɣur-neɣ, nekk, Rebbi d lɛali. Ini, ad nuɣal tura ar winna, ar wis sin-nni, nniɣ-as, bab n wawal, yettandi-asent i bu txidas. Yella yiwen am akkagi-nni, tgurreb-d yelli-s, teččeḥ-d yelli-s. Mi d bab n wawal, yeggul, ini-as ur tɛawed ad tuɣal ar uxxam n urgaz-is. Ihi argaz-nni-ines meskin, yeṭṭef-as-d lejmuɛa acḥal, yeṭṭef-as-d tajmaɛt n yemraḍen, yeṭṭef-as-d wihen, yeṭṭef-as-d kra n win yeẓra d bab n wawal, kra n win yeẓra yelha, yeṭṭef-as-t-id, mi winna yeggumma aḍeggal-ines yeggumma as-d-yerr tameṭṭut-is. Ruḥ ya zzman, qqel ya zzman, yella yiwen akkagi deg taddart, d bu txidas, iḥemmel amek ara yesɛeddi awal-is, s wacu ara t-yesɛeddi, yesɛedday-as-tent, yesɛedday awal-is s txidas, c'est-à-dire s tlufa-agi timecṭuḥin akkit. Ini-as a flan, ini-as d nekkini ara d-yerren tameṭṭut-ik ass-agi, ad tt-id-rreɣ. Ini-as ah a weldi, ini-as ṭṭfeɣ-as tajmaɛt n yemrabḍen, wihen, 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 ur d-iṭṭal ara, ini-as kečč ad d-iṭṭil ar ɣur-i. Ini-as nniɣ-ak-d ad k-tt-id-rreɣ. Ma nniɣ-ak-d lhedra, ad k-tt-id-rreɣ, ad k-tt-id-rreɣ. Ẓriɣ amek ara k-tt-id-rreɣ. Imi yewweḍ ar dinna ɣer urgaz, ɣer uḍeggal-ines, isqerreb-as ssid-nni, ini-as ssalamu ɛlikum, yeldi tawwurt, ini-as yella kra imensi, ini-as yella, iɛedda yečča imensi, ini-as d acu i k-id-yewwin? Ini-as a weldi, ini-as usiɣ-d f yelli-k-nni, amek, ini-as aha, waha. Ini-as acḥal n flan i d-yusan, yusa-d flan, yusa-d flan, ur tt-rriɣ ara, ini-as keččini tura thedder-iyi-d. Yenna-yas: "Nniɣ-ak teẓriḍ acuɣer i d-usiɣ ɣer ɣur-k?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ." Yenna-yas: "Usiɣ-d ɣer ɣur-k." Yenna-yas: "Nekkini selleɣ deg taddart qqaren-as belli mačči d netta i yettkumandayen, d tameṭṭut-is i yettkumandayen, teggumma ad d-tuɣal." Yenna-yas: "Nekk ur yi-tettkumanda ara tmeṭṭut, tura ad tuɣal yid-k, tura ad tessaweḍ kečč ad taweḍ." Iɛedda yewwi-yas-tt-id, yerra-yas-tt. Wala, yesxidas, yessaweḍ. Yesxidas, yessaweḍ almi yerranǧi. Akka, acḥal yeswa wawal, ad k-yeɛfu Rebbi, a Ccix Ɛmer. Ad nɛeddi tura ɣer wis tlata, baqi mazal. Qqar-as: "Ma yemlal bab n wawal d bab n wawal, dinna i ttemcenqaren idurar." Yenna, yella yiwen inuseb yiwen, yefka-yas yelli-s. Win i inuseb akken, yeqqim acḥal, yenna-yas ass-agi, yenna-yas: "Ad jerrbeɣ aḍeggal-agi-inu, ma yella yettaɣ awal tmeṭṭut neɣ ur yettaɣ ara." Yenna-yas: "Ad ẓreɣ." Iɛedda, amek ara yexdem, iwet tameṭṭut-nni-ines. Yefka-yas iṣerfiq. Yenna-yas: "Tura ad truḥeḍ ar uxxam n baba-m, ad tawḍeḍ ar baba-m, ad s-tiniḍ yeqqar-ak uḍeggal-ik, ccahewteɣ-ak yelli-k." Iɛedda yefka-yas iṣerfiq, truḥ s imeṭṭawen. Imi tewweḍ ar baba-s, netta deg taddart ufella, winna deg taddart n wadda, imi tewweḍ ar baba-s, imi tewweḍ ar uxxam n baba-s, tufa yemma-s deg uxxam, baba-s iruḥ ad yeẓẓal lmeɣreb. Tenna-yas: "D acu i kem-id-yewwin akka?" Tenna-yas: "Aql-i ɣurbeɣ-d, aql-i ččḥeɣ-d, yerna yewwet-iyi urgaz-iw. Yerna yenna-yi-d lhedra annect-ili-tt." Tenna-yas: "Rju tura ad d-yaweḍ baba-m, ad teẓreḍ d acu ara yeḍrun." Imi d-yewweḍ baba-s f lmeɣreb, iẓul-d lmeɣreb, tenna-yas: "Atan tamexluqt-nni teččeḥ-d, iḍegger-itt-id urgaz-is." Tenna-yas: "Yerna yewwet-itt, yerna yenna-yas-d lhedra annect-ili-tt." Yenna-yas: "Ini-as ṭṭerk-as ad ruḥ ar dagi." Tɛedda tbedd-d ar ɣur-s. "D acu d wagi a yelli?" Tenna-yas: "Atan yennuɣ-iyi urgaz-iw, yerna ččḥeɣ-d, yerna yenna-yi-d yiwet lhedra annect-ili-tt." "Amek?" Yenna-yas: "Yennuɣ-iyi, yefka-yi-d iṣerfiq, yenna-yi-d lhedra annect-ili-tt." Tenna-yas: "Yenna-yi-d, ruḥ ad truḥeḍ ar baba-m, ini-as yeqqar-ak uḍeggal-ik, ccahewteɣ-ak yelli-k." Yenna-yas: "Akka i m-d-yenna?" Yenna-yas: "Akka." "Anida i kem-id-iwet?" Yenna-yas: "Iwet-iyi-d ar lḥenk-agi." Yenna-yas: "Qelbet lḥenk-nni wis sin." Iɛawed-as iṣerfiq nettan. Yenna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ ar urgaz-im, ini-as yeqqar-ak uḍeggal-ik, ccahewteɣ-ak tameṭṭut-ik." Sinna truḥ-d tmeṭṭut-nni-ines, tuɣal-d ar urgaz-is. D acu i m-d-yenna? Tenna-yas: "D ayen i d-tenniḍ i yi-d-yenna." Yenna-yas: "Ihi, ɛuhdeɣ-kem ad tiliḍ d tameṭṭut n leḥlal, axaṭer jerrbeɣ baba-m d bab n wawal, d bab n tirrugza." Teqbaylit, ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-ik, d timucuha s wazal-nsent, d awal daɣen s wazal-is. Ssarameɣ ad yennejmaɛ akk wayen d-tḥekkuḍ akkagi, ad yeqqim d adlis neɣ d taktabt, i wakken ad t-id-afen ineggura, ur yettruḥu ara kan akka. Ad d-fkeɣ tiɣri i widak izemren ad t-ɛiwnen, i wakken ad yejmeɛ inzan-ines ur ttruḥun ara, imi d agerruj i yesɛa deg uqerruy-is. Teɣzi n tudert-ik i tikkelt nniḍen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.